Ia, faatalofa le faafofoga tapuai i si o tatou atunuu, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia. Ia, e i ai le talitonuga ua tuai laitiiti si a tatou polokalame i lenei taimi foi o le afiafi. Ia, o lea faatoa taunuu mai le fale na avatu foi nai fuafuaga faaleaiga. Ioe, ia, ae faafeiloai atu ai, malo le soifua manuia, malo foi le folau i si o tatou atunuu, ia, a o tatou i ai i le tatou savaliga i lenei tausaga. Ia, o le aso 24 lenei o le masina o Mati, le aso Lua. Ioe, ia, e pei ona i ai, ia, lea ua toe 10, toe, ia, toe 10 minute ona ta lea o le itula e 9. Ioe, toe 10 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei. Ia, ma e i ai le talitonuga o lo o tutusa lava i tatou i manuia. Ia, e se i vagana ai foi ia nisi o aiga, nai a tatou paaga, ia, o uo ma e masani, ia, o lo o usia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua. Ia, i se pele ma mamae i lenei soifuaga, e le gata o nai matua, ia, o uso, o tuafafine, o tuagane, o tamā talavou, o tinā talavou, o nisi foi o aiga ua valaau i ai le Atua i nisi o le fanau laiti. Ioe, ia, ae pei o le tulaga lena e faamafanafana atu ai, ia, Kota ma le Faleoo, ia, ona o tulaga foi pei ona i ai mafatiaga, ia, ona o le motusia lava o le mafutaga i lenei soifuaga o lo o tatou, o lo o outou soifua, ia, ma o tatou ola ai. Ia, ae ua maua foi si nei laolao lelei tatou talatalanoa ai, ia, e uiga foi i mataupu, ia, e pei lava ona ou fai atu anapo, o lenei lava ua vevesi, o lenei lava ua vevesi i tulaga i faamasinoga e pei ona avatu i le po anapo. Ae i ai mea o lea e lipoki, e i ai mea e le o lipokia. Ia, ae pei o le tulaga lena i le faafogafoga foi a si o tatou atunuu, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, e i ai le talitonuga, ia, ua maea foi taligashuaga o le talisuaga o le afiafi, ia, ua maea foi faigalotu aiga, ia, ua mafuta mai foi. Ia o nisi faatoa manava mai galuega. Ia lea ua tatou mafuta mai, lea ua tatou mafuta i luga o le tatou YouTube i lenei taimi o le afiafi. Malo le soifua manuia. Ia, tatou talatalanoa. Ua mafai ona auina atu lenei talanoaga ona e lagolago a le tatou kamupani masani, le Moa Toga i Fugalei, ia i lana tautua, ia i auaunaga eseese. Pei ona i ai lana tautua i meafale ua iloga ai lona sao i le fia sefulu tausaga, ioe, i lana tautua i le tulaga o meafale i ituaiga meafale eseese o lo o e manaomia, nofoa, laulau, pusa lavalava, o pusa tu, o tulaga i mo mea o foi nei mo mea o nofoa o laulauai, ia o laulauai 6, 8, 10, 12 nofoa. Ioe, ia o le tulaga i tatou seki nofoa laupapa e leai se momi o le cushion, ia o seki nofoa laupapa e i ai le momi, e eseese uma pattern o tatou o lo o mafai ona sui ai a tatou momi o nofoa na. Ia ma le tele ma le anoanoai o tatou seki nofoa faamalu i sikaili eseese o ie e mafai ona auina mai e le tatou kamupani, ia e suiina ai tulaga i tatou seki nofoa faamalu. Ia mo le tulaga lava ia a e fesili i se tulaga i auaunaga a le tatou kamupani i meafale, ia ua e taga'i ua e tilotilo foi o le quality lena. Ioe, a e fia faatau i le quality po o ni oloa agagata, faatau i le motoga. Ioe, faatau i le tatou kamupani o le motoga. Auaunaga masini ma loli, ia o lo o i ai galuega o lo o galulue ai tatou masini ma loli i le taimi lenei. Ia, ae o le taimi lenei o lou susu ane i le tatou ofisa autu i Fugalei, e faatalanoa lau galuega i le masini, loli, mea faapena. Ia, ma faatulaga ai se aso lelei e uma mai loa galuega a tatou masini o lo o faagasolo i le taimi lenei, agai sao atu loa ia te oe. Ia, ae pei o le tulaga lena. O le fautuaga lava ia mai le tatou pulega, e lelei ona totogi faaova ni aso, totogi faaova ni aso ina ia mafai ona lava ia le galuega foi i lou fanua. Aua e tele, e ese lava lau vaai i le fanua, ese le avatu o le masini, pei e faaosofia ai lagona foi lea, ua tele ai ma isi mea faaopoopo i lou mafaufau e manaomia ai le masini. Lea la e fautuaina si o tatou atunuu, lelei le totogi faaova o ou aso, ia, aua le faaaogaina o le masini, faaova au itula. E mafai ona toe aumai tua lau seleni pe a uma lau galuega ua faamalieina lou loto, ae le mafai ona e toe, aua e uma loa lau galuega mei le masini, e le mafai ona e toe taofia maia le tatou masini i le tulaga e pei ona i ai. E i ai le tagata lea e fesili mai, tama Savaii, lea e fesili mai pe mafai ona fai le tulaga i nofoa ia o pasika. Ioe, o nofoa taavale, manaia le fesili. O nofoa taavale, o nofoa o pasi faamalu, ia e mafai foi ona faga i le tatou motoga ia nofoa o pasi laupapa. Ua i ai isi pasi laupapa ua fai le momi, faga lelei le pau. Ia faapena foi la nofoa o pasika. E faapena, o la e fai uma lava i le tatou motoga. Ia, ae e te sau la e fai lau filifiliga po o le a le ie, le lanu o le pau e te manao e fai ai lau galuega. Ia, e tusa ai ma lou manaoga lena i ai. Ia, tulaga lena, faafesootai ane le tatou motoga 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188. O le auaunaga a le tatou faletalimalo, ia, mo le atunuu e malaga mai i atunuu mamao ma afea si o tatou faletalimalo, ia, momoli lava le agaga faafetai. Aua ne i galo ia le tulaga i le tatou bond, e toe foi atu lava le bond i lou aao pe a maea aso ua uma totogi e te nofo ai i le tatou faletalimalo. Ia, maea ona siaki e le tatou kamupani, ia e leai se mea faaletonu, e toe foi atu lava lau seleni ia te oe. Ioe, e pei lava mo mea o taavale rent, e totogi le bond, ia, a faapea e maea ona faaaoga aso ia ua totogi mo le faaaogaina o le taavale, leai se mea faaletonu, ia e toe foi atu lava lau seleni ia te oe. Ioe, lea sa totogi ai le bond. Ia, ma o se tupe lelei, e foi atu, ia fetaui ua amata ona ua o le a toe foi, ia fai ai loa le faatau e te foi ma oe, aua foi nai ou aiga o faamuli mai. Ia, pei la o le tulaga lena. Tulaga i le ava malosi ma le tulaga i a tatou taumafa tapaa, e le mafai ona taumafaina se ava malosi ma se tapaa i totonu o tatou potu ona o le tulaga manumanu i a tatou ea malulu. Ia ma le tulaga foi lea, a kasi pe afa sikaleki lau mea e ula i totonu o le potu, e matuai, ke masalo pe laka i le vaiaso atoa e tapuni ai le potu na e le toe faaaogaina e se Malo. ona e naunautaiga o le Maota ona ia lelei le momoliina atu o lana tautua le faletalimalo i le mamalu o le atunuu malaga mai. Faafesootai le 2701, 2701, ia aua lava ia le tulaga i le tatou Moatoga Hotel, ia ma faafesili ai foi i tulaga i vai faalenatura o faapea ona auina mai e le tatou kamupani mo lou soifua maloloina lelei, mo lou soifua maloloina lelei. Ia, tulaga foi i fale kapoleni o loli ma mea o pikiapu, ia, la foi e fai i le tatou moatoga. I le tatou kapoleni agagata, malo, ioe, e le pei o kapoleni e faatau lele taatele nei. Lea a mamafa le timo e te faalogo atu ai ati mai le kapoleni le sau o le timo. Ioe, ae faapena lenei le auaunaga a le tatou moatoga la e i ai le tatou kapoleni agagata. Ia, faafeiloai atu ai la i le mamalu o si o tatou atunuu, lea ua lava mai luga o le tatou polokalame, ia, o le tatou talatalanoaga mai foi i Samoa nei, o Tama le Faleo. Malo le soifua manuia, a malaga mai Samoa, vaai le moatoga. Mo ni meafale mo le maota o si ou tamā, o si ou tinā, ioe, po o nai ou tuaa o soifua pea, o le moatoga lava le tali. Ioe, faatoatoga i le moatoga i oloa agagata. Ia, a e faatau i le moatoga, ia, ua e tilotilo i se tulaga i oloa e fia tausaga. La foi ua aumai e le tatou kamupani pusa aisa, aumai e le tatou kamupani tulaga i TV sizes eseese, ia, o le tulaga i masini talavalava, ioe, ia, o le tulaga mo le faatotogaina o le umuka, tai pei o le microwave, o le tipoti uila, ia, o le toaster, ua vaai ua fa, ua toeitiiti atoa le masina alii talu na na ou faasalalaua le mea lea, ae o lea faatoa ou iloa tau le igoa o le mea. Ioe, vaai, na ou sese lava fai mai au ia o le pultausa. Le mea lea e faapau ai falaoa. Lea tou te faalogo mai i tatou polokalame, lea ou te fai atu, o le mea e faapau ai falaoa. Ae faafetai lava la i le tinā foi o le aiga, lea na aoao ata ita le, ia lea la ua ta iloa ai tau le mea. E le o le pultausa la, o le toaster. E mamao lava le pultausa ma le toaster. Ioe, ia, tulaga na, faafesootai ane le tatou moatoga. Ia, momoli ai foi le faafetai mai le tatou pulega, ia, i le mamalu o le atunuu, e le gata malaga mai atunuu mamao, a o nai o tatou tagata i Samoa nei, ia, ua mafai ona faaaogaina le auaunaga a le tatou kamupani o le moatoga i so o se taimi lava e manaomia ai. Ia, ae o le a tatou talatalanoa i lenei vaega o le afiafi, ia, i nai mataupu foi lava, ia, i le toe tele ni se tala foi i nisi o mataupu lea ua lausilafia i si o tatou atunuu, ioe, ia, i pei o tulaga ona i ai le faamasinoga. Ae vaai, se i fai atu muamua lava si au tala lea, a nei le auli i lau luga faatali lau fanau aoga, o latou la ou felufeluai laitiiti foi lele, faaaoga le auli i le taxi. O le tais tais laitiiti faaaoga le taimi e tuua mai tamaiti, e tuua mai la tamaiti aoga, ae sole, a pei o siliva o le pasi atu lava ia le fau o le mea i totonu o lau taavale. Le manaia o le auli. Ia, ae e i ai lava lape o le galuega. E i ai lava lape o le galuega. Ia, o le mea foi la lea, ia aoga foi le faailoa faalauaitele. Vaai, tatou ave taxi, vaai le tapenaga o le pasiga taavale, lea ua faagasolo. Aua foi tatou te tuu i le taimi mulimuli e te alu atu ai e tomumu ua matua umi umi lava le kiu. La e magaogao le taimi lenei, agai i ai, ave lou sa e tagai ai le pulega a le LTA, ia, se i siaki, e te le i alu, ua iloa lava e oe ia le mea e toe tuli mai oe toe fai. Ae lelei lou tapena maeaea lelei, vaai le ea malulu. Aua e i ai nisi o le atunuu fesili mai, Kota, e a ia taxi i gā i, fai atu o lea e lelei. E ola ea malulu, ou fai atu, e le o toe i ai se taavale o faataga ona fealuai faataxi, e pe le ea malulu. O tapenaga na lea ua i ai i Samoa nei, ma o se tulaga lelei. Ia lelei tapenaga o taavale laupasese, ia aua lava le femalagaai o si o tatou atunuu i lea taimi ma lea taimi. Ia, mo nai a tatou taxi uma lava, taxi stand, a faapea loa ua ave a tou lisi i totonu o le LTA, ia, o taimi nei ua tatau ona o e pasi taavale ma o e siaki, sui taofi, siaki le ea malulu, vaai po o i ai se sipea o le taavale, ae le o le taugapa o le ave taxi i lana sipea, ae oti ai le sipea o le taavale. Ioe, vaai le tulaga se tapena lelei. A e manao lava oe ia i le ave taxi i le tupe lelei, e manaomia ona tapena lelei le taavale. Ioe, tapena lelei le taavale. Aua e te ulaula i totonu o lau taxi, e le matagofie le oso atu o le pasese, A, le tape lana tapaa alu atu i tou ae alu atu i tonu, o ka sole, pei o le umukuka luga o le faalo o lau taavale i le matuai palapala, le te ulaula ai. Se a maua le taimi avanoa, ia, e te nofonofo lava ma solosolo luga o le faalo, solosolo le taavale ia matagofie. A, e fia o atu ai foi tagata e fia o i lau taavale, pe a lelei na e tapena. A, ae pei la o le tulaga lena. I le pasiga taavale, pasi ma taxi, tapenapena i ai, a, ave lau sa, vaai po o i ai se spare, vaai po o i ai le siaki, talapau, mea uma faapena, tatou tapena i ai. Tatou fesoasoani foi i galuega a le LTA, aua ne i oo i le minute mulimuli, ae tatou lolofi i o i Vaitele, ia ona avea loa lea ma mea foi lea ua o atu faalala i lo le aso atoa, ia ma sa'i o upu o tala. Fai mai sole se matua tuai tele alii. Ia, a e gaugau lava oe ia e aua ne i e faala i le minute mulimuli, taimi nei ua leva ona tatau ona e alu e pasi lau taavale. Ave lau taavale siaki, pasi, faatau le sticker, ia, ona e fealuai lava laia lea, a la ua aumai le faatagaga e te toe fealuai ai i luga o le auala i le isi 6 masina, e talia ai foi le isi pasiga taavale i le masina o Setema i le tausaga lenei. Ia, fai la lau tala. Oso ane loa ia si tinā, ia, e le matua, ke masalo po se mea o le 30, 40 tausaga. Oso ifo la si tinā lea. La e sii ane ia si ana pepe. Fai mai, ia, faamolemole lava, ta te fia alu atu i le maketi i Fugalei. Ioe, ia, fai atu ia ua lelei. Ia, e a mai le aso, ia, la e fesili masani lava. La e manuia. Fai atu, o le a le mea ua lua pisi ai ma si ou alo i le vevela o le la. Mai ia o atu foi, o le mea lea ou te faalogologo atu ai, o lea e alu le fafine se i sue le tamaloa, ai foi o inu ava le maketi. Lea la, o mai ta te o atu tua i le mea lea i pasi faapea, sao lava la lau mate o le ava Samoa lea, lea e alu le fafine e vaai mai lona toalua. Ou te iloa la le mea, mea malie na i ai. Ia, fesili mai loa, e fia le, fai atu, ia, e $7. Ioe, laga, ia, aua e leai se atoa, aua o la e laga, o faapea, ia, mea la le maua e faifai ai ona pau le tupe o aua o lea e sii mai le pepe. A, o le pepe i lau vaai po o se mea faatoa e, pe faatoa atoa le tausaga pe a. A, sole, ke vaai atu lava la i lau tioata, a, ke vaai atu lava la e tago le fine faapea i luma o le, i le fatafata o le ofu, a, faapea, ui, o le mea lea lea ua, e le i fou, e le fou i lau vaai le mea lea. A, ua fai ma ato tupe i le mea lea le papa. A, tusa i le itupa lea o tamaitai ma tina. Ua fai ma latou ato tupe ia, ia, ia tuu o tupe agai i le papa. A, o le uiga la o lau tala, e le faitio foi le, sole, e aumai le, e aumai le, le, le $10 e fai, e totogi ai le pasi, sole. Ua matuai susu pala. Ioe, ua matuai susu pala, a, i le suā susu o le tina. Ou faapea, sole, ia o le mea la lea e maua. A, mea la lea e maua. O le tuu o tupe i, ia e mai ai ua matuai susu pala tupe fai o le afu. A, ia, o le suā susu o le tina, lea ua aumai ua, ia, na ala ona tatago e olo ka fia fai tupe. Aua e le o ka ika foi se vale la, la ka le tago e o le le totogi a taavale. Ioe, a o le tulaga lena, sole, sole matuai toatele o tina e maua i le mea lea. Sole e laga mai le pasese e laga mai i le papa. Ia, atonu e eseese lava, ia aua o tatou tamaloloa, ia e fou nei le sau o ituaiga ofu ae ia ua sau nei ua fai tama. A o le mea moni lava ia na i ai, a, sole, e aumai le $10 ua matuai magumigomi lava. A, ua foi le goagoa i le pito o le ie. A, ia, tulaga lena. A, pe susu pe a, o le tupe. Tatou talanoa i le a, mataupu foi, ia, e le toe faasilia se faamatalaga. A, momoli foi le faamalo i nai polokalame ia na talanoaina le mataupu i le Faamasinoga i le malama analeila. Ia, ae le gata foi o le polokalame a le tautai ae, ia le tofa a le Vaimalae, ia ma, ia, e le uiga o le faamatalaga, e tele, ua tele lava fesili a le atunuu. A, ua tele fesili a le atunuu, po o le a le sao, a o le a le saoga, o le a le pioga o nei ituaiga mea faapenei. A, aua o le mea moni lava, ia, o se faamasinoga ia te au lava ia, a, ou te iloa foi e faapena nisi o le atunuu. O se faamasinoga muamua lea ua ou faalogo ai au ia, ua mafai ona, a, i le tulaga foi lea, ua mafai ona faaaoga ai molimau tusitusia e aunoa ma le auai o i latou e ona moli, e ana molimau tusitusia nei. A, o le uiga la o lau tala, sole, o le matuai e, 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 e ala ona tau, e ala ona tautala i nei mea, aua foi e fou i lata ita. A, a faapea la e faapea mai se isi, na tupu muamua ae tau mai le atunuu pe na tupu i Amerika pe na tupu i Ausetalia. Leai, tatou talanoa pea i Samoa nei, tatou talanoa mai lava i Samoa. A, o se taimi muamua lea i lou olaga ua ou faalogo ai, a, ua faaaoga ni faamatalaga mea ia o written statement, affidavit, ia, i ni tulaga foi lea ua mafai ona faaaoga molimau tusitusia nei e faamaonia ai se soligatulafono. Ioe, e a foi nei i le tulaga lava ia i le tatou vaavaai ma le e matuai otaofo lava ita ia. Aua o le tu lava ia ma le aga mo le faamasinoga amiotonu, e tatau ona auai molimau. Ioe, e tatau, ia, tatou aumaia le faamasinoga lea a le sailiga o le amiotonu lea e lau i le faaiuga o le vaiaso lenei, le aso Faraile, ia le faaiuga. E tatau ona i ai molimau, a, ina ia mafai e loia a le itu tali, a, po o loia a le susuga i le Sui Palemia, ia, lea ua faaosoloia nei lona nofoa. E tatau ona i ai tino o molimau nei, ina ia mafai ona tilotilo i le tulaga e mafai ai ona fesiligia e loia a Toelupe ia le tulaga i le faamaoni ma ni vaega foi nei i te i ua mea ane o ni molimau tau pulepule, a, po o ni molimau fafau molimau nei. E lona uiga e tatau lava ona i ai. O le moni lena o le faamasinoga. Na i ai le finauga faaletulafono lea na faapea mai ai ia ia nisi ia loia foi a le itu a Toelupe, a, o lo o tulai ma Toelupe, na i ai mea faapea na tutupu. Ioe, ae tau mai e le i tutupu i Samoa. A, lea na osofai ai loa le loia sa tulai mo Tuiloma, mo Toelupe, a, le susuga ia Miro, Miro Lui, ina ia tagai le faamasinoga, ae peitai, e fai atu le finagalo o le tamaitai loia, a, ae pei e sa'i ai le faamasinoga. Pei na sa'i ai le faamasinoga i le taimi lena, i le faapea atu o le tamaitai loia o lo o tulai mo lana, mo le susuga ia Toelupe, ia, po o le sui na filifilia mai e Falealili i le faiga palota lea na mavae atu i le tausaga na tea nei. E talanoa atu le loia foi lea i le tatau lava ona aumai, o le moni na ma le faamasinoga amiotonu lena, tatau lava ona aumai molimau i totonu o le potu faamasino ina ia fesiligia. A e i ai foi nai fesili a le itu tali e fia fesili i ai molimau nei. Ae peitai, na sa'i ai le faamasinoga, lea ou te manatua. Na sa'i ai le faamasinoga, a, ma faapea ifo o le fesiligia, ae o la e i ai le vaega o le Tulafono. A, ia, o le mea moni lava ia, i le taunuuga lea ua i ai le faamasinoga, e ala ona tapisa le atunuu, e le o tonu i le vaai a le atunuu. E le tonu. A, e le o i ai se taunuuga e faamalieina ai le atunuu. Aua ana faapea e valaau molimau nei le ugaalii lea e pei ona taua, lea e le iloa po e faapei i foliga, ana valaau molimau a le ugaalii na ae, ae auai atu, pe soloia le nofoa o Falealili numera 1, le nofoa o le afioga ia Toelupe, pe soloia la lona nofoa, faamalieina le atunuu o lea na valaau molimau. Pe toalua la pe toatolu, a o lea na i ai. Pe toatasi foi, a o lea na apia. Na i lo le mea lea o le leai o se molimau na apia, a, ae faamaonia i faamatalaga tusitusia. Lea la na fia fesili Miro, Miro Lui, na fia fesili. O agafea na avatu ai 150 ia oulua? A, e sao pe a ou fai atu, ua fesili ia mo mea o loia. E sao pe a ou fai atu na lua o ia, tu, ia Toelupe i se tupe, a, mo le lua fanau. E sao, a, am I right? A, pe a faapea a, e, a foi nei, na e alu oe i fafine i le sui palemia i se tupe. Ioe. A o le uiga o lau vala, leai se gā mea na tupu. O le a faafefea na fesili le loia a, a Toelupe pe afai e le i i ai tino molimau i totonu o le faamasinoga. A o le uiga la o le faamatalaga, o molimau, o molimau a le itu a Tuiloma. A, o molimau nei, o molimau a le itu a Tuiloma. O molimau nei na aumai e Tuiloma ma lana itu e lagolagoa le mataupu a Tuiloma na faaulu i le faamasinoga. O le uiga o le lau tala, lea la, la mea na le fai ai atu i Loma e alu e aumai ana molimau? La mea na le fai ai atu i Loma e alu e aumai ana molimau? Ioe, lea na saili le Matagaluega o Leoleo. A o le fesili, o le mea ea e i ai ni molimau? O le mea ea e sao e i ai ni molimau, e i ai se ulugalii lea? Po o le mea ua o i e faaono ave i le masaloga? O le mea ea ua e mafai lava ona tusi e se tagata se toatasi molimau faasitaili faaulugalii, a ae tusi se faamatalaga faapena ina ia taumafai e fafau ai se mea lea? Fua le naunau lava o le faamasinoga e faaaoga le lua lea mai molimau e fia sefulu. O le fesili, e i ai ni molimau? E i ai. Aua a e le i faia lau molimau i luma o le faamasinoga e faatauto oe. Ioe, e fai lau tautoga i luga o le Tusi Paia, e te tauto mai i luma o le Atua Silisili Ese, o faamatalaga uma o le a e tuuina mai e uiga i mataupu suesueina, ua na o le moni ma le faamaoni atoatoa uma lava. Ae a lenei ituaiga faamasinoga na fai? Ah, ua faaaoga mo mea o laupepa, ua faaaoga mo mea o faamatalaga tusia, e aunoa ua tapisa e. Ai e le mafaufau ke le fia talanoa i le mataupu. Ae ua ala na talanoa, laga e, e, e kākou ke le i faalogo muamua se mea faapea. Ioe, a na faapea, na tupu muamua se mea faapea la iloa e le atunuu, e, e, e le faigata i le atunuu na talia le faaiuga a le faamasinoga. A laga e le i tupu muamua. Ioe, ua faia lava lenei faaiuga ma le mautinoa lelei o faamasinoga tau palota e le mafai ona toe apili. Ioe, o tatou o tau maua e si o tatou atunuu le uiga lea ou te tau fai atu ai. Ua faia lava ma le mautinoa le faaiuga lenei ma le faaaogaina o faamatalaga tusitusia nei e aunoa ma le i ai o le ulugalii. Ia kaiga po o se ulugalii tama po o se ulugalii teine. Ah, pe faapei le ulugalii, ou te ofo ia Falealili i lo latou le iloa, pue mai ata o le ulugalii lea mai luga. Leai ma se mea na faailoa. Ah, na ona faasalalau mai e leo atu, leo atu, fai tusi saisai. La mea na le aumai ai ata i luga i le faasalalau. La mea na le taumafai e aumai i luga ni ata o le ulugalii e faasalalau. Ioe, e faasalalau ina ia tilotilo uma ifo i ai. Ia le uiga lea o le faamatalaga. Ah, ua, ua felefele mea ua mafaufau i ai le atunuu. Ah, faapena i lou faatauvaa. Ua tele mea ua ou mafaufau i ai. Po o le a le tonu, po o le a le sao o lenei ituaiga faamasinoga faapenei. Aua e fai mai lou mafaufau i le isi taimi, ua fai lava ma le mautinoa le faaiuga lea, e le mafai ona toe apili le faaiuga. Ioe, fai ma le mautinoa, e le mafai ona toe lotea le faaiuga lea i se talosaga apili. Ia aua o le uiga lena o lau tala, o le molimau, o le molimau a Tuiloma. Ah, Pule Lameko. Ah, Tuiloma Lancelota Lameko. Tulou lava le suafa o lea tamalii. O ia e ana le molimau lea, o e ana molimau ia na aumai mo le mataupu lea. Ioe. A o le a le mea lea na tatou vaai ai? Lea ua pau, ua tietie i luga o le afioga i le Sui Palemia. A, le sa avea ma Sui Palemia, aua o lea ua soloia le nofoa. Talofa e ia Toelupe. Ioe, lea ua tietie i luga i i. A le a le mea na le matua, na le a le mea na le, na le faaleaogaina ona sa tatau ia Tuiloma, na ona sue mai ana molimau. Sa tatau le sui lea, na alu ai e sue mai ana molimau. Ioe, pe sao e i ai ni molimau faapea. Afai la o fea le mea o i ai le ugaalii lena, o le a le uiga o le mea lea? E mafai ona ou faapea atu, tulou lava le afiafi ma le faafofoga foi, e mafai lava ona ou faapea atu, ua ala ona le omai molimau nei, a, lona uiga ua fai ai ia, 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 ia le sa faamasino ma, ma, ma Toelupe, aua ne i omai, aua ne i omai, aua ne i omai. E tai faapena se lagona. Lea la ua tietie i luga a, o le sui na filifilia mai e le itumalo ia le tulaga o le mataupu lenei. E moni ai lava le faasoa, e moni ai lava le faasoa a nai tamalii na mavae atu i le afiafi pei o tautai ae. Aisea mea ua tulaga ese ai lea faamasinoga? Ioe, Ae a tatou mafaufau i le faamasinoga anoamaa i le 2021, e sei atu lava molimau i luma o le potu faamasino o le a ave faatauto. O le a le mea na le tilotilo ai ma faaaoga foi e le faamasinoga ma e faamasino i lena taimi le formula lea, aumai affidavit, aumai faamatalaga tusitusia e aumai e faaauau ai suesuega o le mataupu. A na faaaoga la le formula lea e tasi, lea na faaaoga nei, atonu faapenei e le o toe saofai le Sui Taitai o le Itu Agai i le Palemene. E le o, toe, e le o mafai ona toe tauva mai ia Fonotoe Pierre Lauofo i le faiga palota ona o le a? Faamaonia, faamaonia i le a? E aunoa ma ni molimau na tulai ae faamaonia i le tusitusiga, molimau tusia po o affidavit ia ua uma ona aumai i totonu o le faamasinoga. O le mea la lea e fesili ai, e le i tupu muamua se mea faapea o le faamaonia o se faiga faaalatua o le palota i le ni fasi pepa, i ni pepa e aunoa ma le auai o molimau e molimauina e saoga mai le 150. E le i tupu. A na tupu muamua, e talia gofie e le atunuu le faaiuga a le faamasinoga. A leaga e le i tupu. A faapea mai nei nisi o lo o fiafia i le mataupu lea, e, o a le i tupu, a, na tupu. O ka fesili loa, o fea na tupu ai? Na tupu i atunuu i fea ma fea ma fea. Vaai, talanoa mai nei. Talanoa mai nei. Ioe. Ae o le fesili lava lea e tupu nei, e i ai ni tino o ngā molimau? E i ai ni tino o ngā molimau? Ioe, ua e mafai lava ona fesili sao i le faamasinoga. Tatou lea aiatatau tatou te fesili ai. Faamolemole lava lau Afioga i le Faamasino Sili Satiu Simativa Perese, tulou ou itu, ou itu tetele faale-Malo i ou tofiga. Faamolemole lava, e i ai se tino o le ugaalii lea? E i ai se tino o le ugaalii lea? Afai e leai, ua faamaonia la le solitulafono o faiga faatosina a Toelupe, faavae mai fasipepa e le iloa po o ai e ona. Ioe. O molimau, o molimau a Toelupe. Sa tatau lava a, ona fea ma sikuea. Faamasinoga lea Anoamaa 2021, a na faaaoga la le formula lea, a, le formula lea, a na faaaoga, semanu faapenei e le o toe saofai le Sui Taitai o le Itu Agai i totonu o le Palemene. La foi faasala. Ia ua tulaga ese lenei mataupu. Aua e pei o le mea lena na ou tusitusi ai i luga o upega tafailagi i lau post. Sa foi lea e, e faaali ai sou manatu. A, ua ou mafaufau e faatulaga ia se, se taimi o le aso e faaali ai sou manatu e uiga i, se, i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu. Ioe, o le uiga o le faamatalaga lea e tau tilotilo i ai. Le amataga o le mataupu a Falealili numera muamua, aumai alu ai lava taualumaga, iu ina taunuu i le maliega a Toelupe ma Tuiloma, o i laua lava nei e ona le mataupu, e toe faaui i tua, faaui i tua moliaga po o tagi faasaga a le isi sui i le isi sui, faapena le isi sui i le isi sui. Faaui i tua. Ioe, ua uma ona fai le laua teuteuga. Ae peitai, na intervene loa le HRPP. Ioe, pe na oso faalava i se gagana Samoa faigofie, na faalava loa le HRPP i le faamasinoga lea. Lea la na mafua ai ona toso loa ma le mataupu. Ae o le intervene a le HRPP i le faapea mai, i le 100,000 lea na ave e Toelupe ia Tuiloma, na mafua ai ona fai le teuteuga lea, ave i tua le mataupu. O le fesili, faatoa tupu lea o lea mea? Faatoa tupu lea o lea mea? O le tali, leai. O le tu lea ma le aga a so o se faiga palota. E ala ona alu le isi sui e ave le isi sui i le Tulafono ina ia tau faapaleni ana tupe ia ua alu i lana faiga palota. Afai se ata faataitai e 100,000 pe 50,000 le tupe lea ua alu i le faiga palota, Na pau loa le aikia e alu le sui, afai o au lea na faiaina, na pau lea o le aikia ou te alu e toe faatumu mai se vaega o lau tupe lea, o lou alu e ave le tagata lea na malo i le faamasinoga. Ioe, ave i le faamasinoga. Ave a? Aua e iu na toe sau le tagata lea ua malo fai mai, Kota, malie e ave i tua lau tagi, ae avatu le mea lea e faatumu ai le tulaga o au seleni na alu i le palota. O le tu ngā ma le aga ma e leai se sui e sao mai le mea. A le a le mea ua ala ai ona fai faapea? Le a le mea ua ala ai ona faapea le mataupu a Falealili numera 1? Le a le mea ua ala ai ona faapea? Ia, o le mataupu la lena lea tatou te vevesi ai nei, a, ma faaali ai lagona o le atunuu. Ua matuai le mautonu le atunuu. Oso faalava loa le Vaega Faaupufai o Puipuia Ia Tau Tagata le HRP. Fesiligia le 100,000 lea na fai. Lea na taunuu le iloiloga a le Faamasinoga na aumai le audio lea na pue e le faipule mai le motu tele i Salafai ia Sami Leota, lea na ia puea, o mea na na faaaoga i le mataupu lea. Ioe, o talanoaga na, talanoaga na tapue leo, lea na faaaoga i le mataupu. Ma taunuu ai le Faamasinoga i le tulaga na faapea mai o le a faasee atu le mataupu lea i le Ofisa o le Loia Sili ina ia tapena ai ni moliaga faasoligatulafono, criminal charges. Ae mulimuli ane, toe foi lava le Faamasinoga i i, toe faaauau le mataupu. A o lea ua uma ona silafia, ua uma ona aumai e itu e lua i totonu, ua malilie e ave i tua le la mataupu. Na i ai la lou talitonuga, afai e uma lava le suesuega o le 100,000 lea ae faapea ifo e faasee i le Faamasinoga o Soligatulafono, ave e fai i lalo o le Faamasinoga o Soligatulafono. Ae agai le Faamasinoga ia o Faiga Palota, o lea ua malilie sui e faaui i tua ia tagi a le isi i le isi. Ae peitai, ia lea, lea ua suesue mai se avanoa o affidavit ia, po o written statements ia, i totonu o le Faamasinoga, lea ua iu lava ina faaaoga e le Faamasino Sili, le Afioga ia Satiu Simativa, e faavae mai ai lana faaiuga. I lou talitonuga, tulou lava le Afioga i le Faamasino Sili, le Faamasinoga a Samoa, o lou lava talitonuga, faavae mai lenei faaiuga i se mea faalogo. Leai ni tino o nei molimau. E le o mafai foi ona faamaonia mai pe sao e i ai ni molimau nei. Ou te ofo i se tamai Samoa. Ou te ofo i si tamai Samoa. Ioe. E le i ai foi a se fia, ia tatou mafaufau i le susuga ia Samuelu. E le i ai a se fiu e sue Samuelu na iu lava na maua Samuelu. Ioe. Tatou mafaufau foi i pagota ia e sosola i tua i nisi o taimi. E le i ai lava se fiu e sue, e alu lava maua. O i lea ou te fesili ai, o fea le ulugalii lea? E i ai ni tino? E i ai ni agaga? O le mea moni, e leai se mea. Ioe, e le faapea o le a ifo lau faamatalaga lea e suia ai le faaiuga, a lau tala moni lava. O lau ia lea tala, e leai ni tino o molimau nei. O mea nei i lau matau, pei lava se mea, se ata faasolo i le tatou tilotilo. O le a faafefea ona aumai nei molimau e le i omai e tulai i luma o le faamasinoga e faaleo a latou molimau, aua e ese na tusitusia le molimau, ae pei e faavae lava le faaiuga, ia pei o lau faamasinoga lea na uma atu nei. Pei o lau faamasinoga lea na uma atu nei, lea e faatalia nei le faaiuga. Ese na avatu article na avatu i luma o le faamasinoga, ae na manaomia lava le tulai o Tusitala e ona article nei e molimauina o laua sa i totonu o le potu faamasino, o laua sa molimauina le tulaga lea, o tala ia na o la tusia lea na momoli mai fafo aua le silafia o Samoa. Ioe. A A o lenei ua aumai, ua aumai nei ituaiga mea faapea. E pei o lou lena lagona e ala ona ou keke'e i le faaiuga, leaga e le i tupu muamua i Samoa. Leaga sa i ai le mea sa tatau ona tupu muamua ai, semeamanu e faigofie ona talia e tagata le mea lea. A na faapea na faatino i le 2021 i le Faamasinoga Anoamaa, i le va lea o le Sui Taitai o le Itu Agai ma le Sui Tamaitai ia Toomata Nora Leota o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le faiga palota o lena taimi. A na faapea na tupu i ina le mea lea, e tupu ifo la i le taimi lenei i le Faamasinoga a Falealili numera 1, leai ma se mea e toe fesili ai. E tupu ane, ua matuai masani i le faalogo, ua masani ona o le a? Lea na tupu muamua. Ae peitai, ua matua le iloa e tatou le saoga pioga o nei ituaiga faaiuga faapenei. Ioe, ma i lou lava talitonuga, ou te le faapea ua ou foi lea i le tulaga i le faaiuga a le Faamasinoga ua aumai a le Afioga i le Faamasino Sili ma lona soatau. I lou lava talitonuga, o se faamasinoga pito sili lenei, na pito sili ona fesiligia e tagata Samoa, ona o se faamasinoga ua faavae mai le faaiuga i ni faamatalaga tusitusia ae le iloa po o ai e ona. Ioe, afai a o Kota le isi faamatalaga, a o Herota le isi faamatalaga, na o atu Kota ma Herota e appear i luma o le court, faatauto, aemaise le taimi e cross examine ai e loia a le isi itu, e manaomia foi ona fesili le faamasino i molimau nei pe a faapea e i ai i totonu o le potu faamasino. Ae peitai, e le i mafai ona tupu. Mea lea, faiti e matuai fesiligia e le gata o lou nei faatauvaa a o le atunuu le taunuuga o lenei mataupu. Ioe, matuai fesiligia ae faaamuia foi ia tatou o tatou feola i le taimi le pei ona moni ai le tusitusiga a le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila. Ioe, amuia tatou o tatou o lea tatou te feola, lea tou te soifua ma ou ola i le taimi ua aumai ai se faaiuga faapea e faavae mo mea o hearsay, mo tala faalogo. Ioe. Ia se vaai ai lea ua uma taualumaga o le faamasinoga, e le i tatou te le i vaai i foliga o lea ulugalii. Na ona fai mai o le ulugalii, ulugalii, ulugalii. Fea o i ai le ulugalii? Le a mea na le fesili ai i le sui na faamasino ma Toelupe? Le a mea na le fesili ai ia Tuiloma po o fea o i ai le ulugalii? Ia, a ua fai ai lenei faaiuga le tonu, lenei faaiuga le lelei, lenei faaiuga e le talia gofie e le atunuu. Ia, e momoli ai ia faamafanafanaga i le Afioga ia Toelupe Onesemo Poumulinuku, ia e tusa ai foi ma le taunuuga o le mataupu, aemaise si ona faletua, o si ana fanau, o si ona aiga, o si ana ekalesia, nuu, lona au aiga, aemaise le atunuu. E le faigofie, e le matagofie. Ioe. Ia, i le naunautaiga na i ai nisi, ia, ua pepese le isi itu, ua pepese foi nisi, ua fiafia ina ua aumai le taunuuga o lenei faamasinoga, o le tulaga lena. Ioe, aumai le faaiuga a le faamasinoga, ia, aua e, o le tagata lava ia e faamoemoe i le Atua, ia, e mafai ona ia talia taunuuga o mataupu faapenei. E faapena se lagona, pei ona i ai foi, ia, e pei ona i ai ia le tulaga i le mataupu a Falealili. Ia, Falealili numera muamua, afai lava o la outou filifiliga o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, se avanoa lelei, le avanoa lelei, toe fai le filiga a si o tatou itumalo. Aua o lea e matau atu i le tulaga i le faaiuga, e le mafai ona toe tauva ia le afioga ia Toelupe Onesemo i le 10 tausaga i se faiga palota. Ae o lo o mafai ona tauva ia le sui sa o la faamasino. Ia, aua o le mea pito sili lea na vaai ai i le faanoanoa, aua e i ai foi mataupu o faiga faatosina, counter petition, a le susuga ia Toelupe e faasaga ia Tuiloma. A o lenei lava, pei ua lilifa le iloiloga i le itu e tasi. Ua iloilo na o le mataupu a Tuiloma e faasaga ia Toelupe. Lea la ua le toe mafai ai ona agavaa Toelupe i le faiga palota i le 10 tausaga, a o lea e matau atu, o lea e mafai ona agavaa Tuiloma. Falealili numera 1, ia, na i ina le tofa. Na i ina le tofa. Toe saili, ioe, saili se isi tatou sui e aumai i lalo o le tatou Vaega Faaupufai. Manaia foi ae maua se tatou sui tamaitai. Ioe, se tatou sui tamaitai e aumai ina ia faamalieina ai le fuainumera. Ioe. Ia le mea tonu lava la lea, lea na saunoa ai foi le Komesina o Faiga Palota, le Afioga ia Toleafoa Tuiafelolo John Stanley, i le tulaga e pei ona o ai foi le isi itu ma ave i luma o le Faamasinoga ua tatau ona activate le 10% o le sui o tamaitai. Ae Vifoga, sole o la e tapena mai i le latou sui ua masani ai i le tulaga lea. Ua masani ai i le sau 10%. Ia lea la ua taunuu le mea na faatalitali i ai le Komesina o Faiga Palota, seia maea faamasinoga ia Falealili. Ia, o le mea moni la ia, a saili e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi se sui tamaitai e tamoe mai mo Falealili numera 1 i lana faiga palota, o le mea moni, ia, ua atoa ai loa i ina. Ioe, o le Sao Faapito, o le Sui Palemia, Anarosa Mulipola Anarosa Ale Molioo, o le Sui Tamaitai lea mai ia Safata muamua, o ai le isi Sui Tamaitai? O le isi Sui Tamaitai lea o lo o i ai i le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tau Tagata mai i le itumalo o Falealupo. Tasi, lua, ioe, pei lava toe toatasi. A faapea la ae maua se tatou sui i le faiga palota lea mo Falealili numera 1, lona uiga, ia, ua atoa ai loa i ina ia sui tamaitai e faamalieina le 10%. Faamalieina le 10%, ia, o sui tamaitai i totonu o le Palemene. Ia, lea ua ou toe manatua, tatou toe omai e vaai, toe vaai pe sao tatou. Mulipola Anarosa Ale Molioo, o le Sui Palemia. O le Afioga ia Afamasaga Leone Masame, o le Sui Fofoga Fetalai. O le sui lea a Safata numera muamua, lea na manumalo mai talu ai nei foi i le faiga palota laitiiti. Ia, ua tolu. O le sui lea o mo le itumalo o Lotofaga, ia, Fiame Naomi Mataafa, le Sao Faapito. O le sui lea o lo o i le HRPP, ia Tima, ia Aeau Tima Leavai, ua lima. Toe toatasi la se sui tamaitai, atoa loa le ono o sui tamaitai e faamalieina le tulaga i le tatou foi nei 10% le fai mai e ono. Ia, e ui lava ina le fetaui, ia, ae tatou o ia ona ua uma ona faatulafonoina ma aumai ai se faaiuga a le Faamasinoga. Ia, o le isi foi lena faaiuga matautia. Le isi lena faaiuga matautia, e moni lava le upu foi lea. O le faamasino tonu lava ma le amiotonu o le faamasinoga a le Atua. O nei foi faamasinoga e fai i le lalolagi, ia, e, o tagata soifua foi, e i ai foi o latou vaivaiga, e i ai o latou sootaga, e o sootaga ia e faaono vaivai ai ni faaiuga e fai. Lea ua tatou vaai i ai. Ioe. Ia, a o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, ia, tatou tatou faifaimalu faiva si o tatou atunuu. Ia tatou onosai, ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga, ia, mo le itumalo Falealili numera 1, ua soloia le nofoa, ma e le mafai ona toe apili i le tulaga i le faaiuga. Ia, tele ia nisi galuega e faaono aoga i ai le tomai, ia, ma lea foi tamalii le sa avea ma Sui Palemia. A o fesili, o ai la le isi, o ai se isi o tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e faaono avea pe sui tulaga i le nofoa o le Sui Palemia le sa seei ai ia Toelupe Onesemo Poumalinuku, le sa toalua ai ma le tatou Sui Palemia tamaitai ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. O ai se isi? Ia, e kau mai lava e oe ia. Ia, e le mafai foi lava ona ou fai atu, ou te nofo i Faleata ae kau po o fea lau sui lea e vaai. Avatu lau toeaina o Ale faa-Sui Palemia. Avatu si a matou toeaina le igoa matua ia Ale Vena Ale. Ia, e fai ma Sui Palemia, e toalua ai Sui Palemia. Ae a faapea o lea e te faafogafoga mai oe ia po o fea ia, ia le tulaga i le mataupu lea i le se vaaiga o se isi tatou Sui Palemia, e aumai lava e oe ia le sui o lau oe itumalo. Aumai lava e oe le sui o lau oe itumalo. Ia, e faapena le sui o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, e tatou vaai, o le tatou taitai foi po o le afioga i le Palemia, ia, e na te le faitoasia lava se faaiuga. Mea ia e tau o pulega lelei ma taitaiga lelei. Ioe, e faatalanoa lava i totonu o le tatou Vaega Faaupufai, ia, ona faavae mai ai laia lea o se filiga. Ia, po o ai foi se o le a seei i le nofoa, ia, mo le Sui Palemia, ia, e toalua ai ma le afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, ia, i le tulaga o le Sui Palemia. Uma le mataupu a Falealili numera 1. Ou te le iloa lava po o fea le mea ua. O le mea e fai lau tala. O le mea e fai lau tala. Tasi le fale faamasino. A ou te le iloa po o ai. Ae se i alu foi se se lipoti mai po o fea ua fai ai le mataupu a si toeaina o Setui. Po o ana nei la, lea na valaau ai le faamasinoga faaitumalo i le taimi muamua ia le mataupu i le va o leoleo, ia, ma le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i moliaga o le taufaaleaga, ia, i le mataupu lea na faaulu ai le tagi, ia, a le Afioga i le Minisita o Aoga, ia Aiono Alec Ekeroma. Ioe, pei la o le tulaga lena, ia, o lenei ua o uma e vevesi mai o i le Faamasinoga a Falealili, ia, ae leai se isi e alu po o la e latou te iloa, ae mumusu foi e tusi mai luga. Ioe, ua ou pisi la nei i le afiafi, ae se i ou vaavaai atu po o le a le tulaga ua i ai, pe na maua mai e nisi foi o tatou itulau faasalalau, ia le tulaga i le pei ona i ai i taualumaga o lenei foi mataupu, ia, i le susuga i le Taitai o le Itu Agai, ia, po o afea ua tolo i ai, aua o le mea moni lava ia e toe tolo foi, e toe tolo foi ia le tulaga i le mataupu foi a le Taitai o le Itu Agai latou, ia, e pei ona i ai. Ia, i le 38 minute talu ai, 38 minute talu ai lea ua aumai i luga i le tatou itulau o le talamua. Ioe, ia, lea ua aumai i luga i le itulau o le tatou talamua, ia, i le tulaga foi lea, lea ua na taofia ma molia ai e leoleo le tamaitai tusitala o le Samoa Observer, ia Heidi Marietta Ilalio, ia, i le malama analeila. Taofia ma molia i moliaga o le defamation, ia, po o le taufaaleaga, ia, i lana tusitusiga e pei ona agiga i luga o le latou itulau, ia, e pei ona tuuaia ai le alo e faasino i le alii Palemia i le tulaga e pei ona i ai ia faapea na tagofia e le afioga e Seatalii o le Laauli o le Malietoa po o le afioga i le alii Palemia ia le taavale a le Matagaluega o Leoleo. Lea la ua mafai ona faila ai moliaga a le Matagaluega o Leoleo, ma o lea ua ripotia mai, ia, ua faapea ona fai ai ia le tulaga sa taofia ma molia ai e leoleo, ia, e tusa ai foi ma le tulaga i le tusitusiga sa ia faia. Ia, ia, ma le isi moliaga lava lea, faapea mai, i le tulaga foi lea i le sa avea ma faauluuluga o le vaega o taavale afi a le Matagaluega ia Tupai Sapani, lea ua faapea, aua o le tusitusiga uma lea a le tamaitai, le tusitala lea a le Samoa Observer, lea sa faapea ona faapea mai ua faaaoga le tofi Minisita o le Afioga i le Alii Palemia e fai ai se tulaga o le transfer o le sa avea ma taitai o le traffic a le Matagaluega o Leoleo le Susuga ia Tupai Sapani i le pou i Faleata ae faapea ona sui atu ai ia le tamalii foi ia Toleafoa Keti. Ia, o le mea la lea. O le tulaga tonu lava lea. Aua e talu ai nei lava i le vaiaso lava lenei. Le vaiaso lea na tea nei, na agiga ifo i luga o upega tafailagi ia le tusitusiga foi a le tamaitai tusitala lava lenei. Na agiga ia faapea lana tala i lana itulau. E iloa lava la e pepelo ae tou te o lava la e faitau. Le iloa po o ai na sai ai i le puega o lona ata mai tai i le faamasinoga. Lea la na fai ai loa lana tusitusiga i luga o lana itulau ma faapea mai, e iloa lava la e pepelo le Observer ae tou te o lava la e faitau. Lona uiga, e pei e atagia mai e fai ma le mautinoa, fai ma le mautinoa le tulaga o le ripoti o ni mea e le moni. Fai ma le mautinoa le ripotia lea o ni tala e le moni. Ioe. Ia lea la, lea la ua, o se, ia te au ia ma lou talitonuga, ia, o se tulaga lelei ia te au. Ne i tapisa mai foi le isi itu, le isi au vaega tusitala ia, le pei e faakegikegi ai i le auvaega ia o le tusi o tala pepelo. Ia, ne i faapea mai foi ua a ma a ma a ma a, leai, ia te au ia, o le mea tonu le mea lea. Leaga matuai faaleaga ai lava le Palemia ma lona, ma lana fanau i le faapea mai, a lea na tali manino. Ou te ofo foi au ia i le i isi ia o lo o faigaluega o latou taitoalua i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ae i le tulaga foi lele o le maia o le lipoti sese ma o e lagolago. I le tulaga lea fai mai na tago na ave e le atalii o le Laauli a le Malietoa le taavale a le Matagaluega i ni uiga, i ni uiga foi lea matautia. Ia, lea sa tatou vaai ai i ai, sa faaali foi se finagalo o le Afioga i le Alii Palemia e tusa ai ma nei tusitusiga. Ioe, ma ia te au ia, o se tulaga lelei ia taofia ai ia ituaiga mea faapea. Ioe, ia ituaiga mea faapea. O le fiafia e tusi, o le fiafia e tusi, ia, se i tou tagai mai lava i ai, lea ua aumai i luga e le tatou itulau o le, o le talamua. Ia le tulaga e pei ona i ai. Ia, Samoa Observer reporter charged with defamation. Ia, o le tamaitai tusitala lena a le Samoa Observer. Ia, ma e sa agiga foi i luga o se tasi foi o polokalame ma le se tasi foi o tamalii mai Ausetalia. Taua ai lava ma faailoa manino ai e le tamaitai tusitala lea ia le tulaga o ia ia e lagolago i le HRPP. Atonu le iloa po o le mea lena e alai ona faapea ana ia tusitusiga. Ioe, faapea ana, ai mo le tusitala ia, vaai, aveese lava lou manatu, se taatia mai i le tulaga foi lele, tuu lava le polokiki ia ae fai, fai lau oe galuega e tusa ai ma lou valaauga. E matou te le fia iloa fua po o le a lau Vaega Faaupufai, a ia faatino lava lau oe galuega e tusa ai ma lou valaauina. Ia, ae peitai, ta te vaavaai lava i si tusitala lea, ia, e ese lava ana ia tusitusiga. Ioe, pe e i ai le uiga foi lea e pei e tetee lava ia i le faigamalo. Ioe, ia, ae pei o le tulaga lena. I lou talitonuga ma lau ma lau vaavaai i ai i le tulaga e pei ona i ai, ua talafeagai. Ua talafeagai, ua tau foi ma si Palemia lenei nusipepa. O i la, o se lapataiga lelei la lea mo le isi au tusitala ia a le Observer lea i ai. O se matuai warning lelei lea isi tusitala ia. Ioe, tuu nei le tou mea na e fai. I le outou o se Itu Agai. O le galuega lena a le Itu Agai, le vaega o lo o agaia le Malo o le HRPP. Ae soia ia tou te fia niuali ma tou fia omai tou te fele pei o tou tagata suesue. Ioe. Ia, o ka vaai atu foi la ua tali mai le afioga i le alii pule o le malae vaalele faava-o-Malo, le afioga ia Faaofonuu Tumanavao Evile. Ia lenei aka na tusi mai luga. Ioe, pe atagia mai foi lele, ese le ola aamu o nei tagata. Ae vaai, o tou ia le au tusikala Scott ia, le tai tou tutusa ma Tumanavao. Ioe, lea ua tou o foi faaleaga mai luga, lea la ua tali mai Tumanavao ma faasese mai e le afioga i le alii pule o le company, o le tatou malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, a ia le tulaga i tou tusitusiga, e le sao. Mafaufau po o le a le taunuuga o le siitaga lea. Ma e le i faatoa siia ina ua tulai mai Laaulialemalietoa e avea ma Palemia. Manino lelei le saunoaga a Tumanavao i luga o le polokalame ma le, ma le press a le Malo. Ioe. Manino lelei. Ua leva, ua silia ma le 6 tausaga o tapena mai le faamoemoe lea, a o lea faatoa taunuu. O le a le auga ma le faamoemoe o tupe ia? Se tupe e tuu i le taga a Tumanavao? Se tupe e tuu i le taga a le Malo? Leai. O le malae vaalele, o lo o saili e latou a latou tupe, aua le faaleleia o le latou auaunaga, aua le faatinoga o totogi a le aufaigaluega. O tupe la ia si tamai siitaga laitiiti lea ua faaopoopo i luga o le tatou lafoga, e faaleleia ai mea e tua atu i ai tatou. A tatou o atu e faaee o tatou aiga, la e lelei nofoa tatou te nofonofo ai. A tatou o atu i tulaga foi nei, a, le o toe faatimu mai ni pasese e omai ma le vaalele, e omai savavali mai fafo. Lea ua lelei, lava e tatau ona lava ni tupe e maintain ai, pe e tausia lelei ai meatotino o lo o faaaoga mo le faatinoga o galuega. Aemaise le tulaga e pei ona i ai le tatou pepese e tetee atu i fualaau faasaina. A le aogaga o tupe ia? Faaleleia ai auaunaga o masini, masini ia e sue ai tulaga i ato ma mea faapena, ina ia faaleleia le tulaga o le galuega o le puipuia lea o le faaulufale mai o fualaau faasaina i totonu o le atunuu. I lou la talitonuga, ua tatau ona faaeteete, ua tatau ona faaeteete outou isi tusikala ia. A, aemaise lava le newspaper lea. Ua tatau foi, a, ua tatau foi ona togi mai totonu le Initia lea, le Initia Fiti lea e editor i le Samoa Observer. O le mea moni lava ia, o ia e lasi i ai le tilotilo i le mea o le a aumai i luma. Ae aua le sau lona taugauli. A, aua le sau e le o sona atunuu nei, ae sau pei e tausolomua le tau faaleaga. A, kau se se faaliliu atu le Initia Fiti lea lau tala le vaai, ae sau Samoa, e te sau e ola i le olaga lea e ola ai matou i Samoa. Matou te faaaloalo i lo matou taitai Palemia. Ae le o le sau o oe mai oe i Fiti, e le o i le loga lelei le tou atunuu i Fiti, la le foi e masofasofa ma le pelepe, e sau pei e te faifai ma e taumafai e faaleaga. A, a alu atu le tusitusiga e le lelei, fautua oe i le au tusikala. Fautua oe i le au tusikala. Aua e te faia se mea na tago ifo a le Malo, kipoti ma oe i Fiti. E le kipokia la oe faatietie se vaalele. Na kipoti a oe, ia, maga faga memeʻi a faga loa ma oe i Fiti i se faga memeʻi. Tulaga lena le faafogafoga a si o tatou atunuu. Lea ua matau atu ua molia a le tamaitai tusitala lea o le Samoa Observer ia te au ia e talafeuga. Talafeuga. Ioe. Ma e ua tatau ona tuu lea mea. Ma ua tatau lava ona fai ma ave e fai moliaga. Le a le mea na fai ia matou ia i le matou taumafai atu foi, a, matou te talatalanoa atu ae molia, molia, molia. Ioe. Ia, po o le fea la ma le square o le mea. Afai na molia foi tagata lagolago a le FAST, o ifo la e molia isi ia. Ioe. E le o matou foi ni sosisi la, a, e le ni sosisi mea ia. Ia, a tulaga lena. Ou te iloa, o le a faapau mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. A, momoli lava le agaga faafetai i le tatou kamupani lagolagosua, le tatou motoga, le afioga ia Sala, ia po o le afioga Faaaloaloga ia Lupe Matasila, le faatumauina pea, ia, o le matou galuega faifaatasi ma lagolagosua mai le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. Faafetai i si o tatou atunuu o lo o maimoaina luga o le tatou YouTube, Ae te le i tuua le tatou YouTube, ia, faapena ona oomi ane lau like, ae te le i tuua le tatou YouTube, ia o lou sao taua lena mo le tatou polokalame mo le lumanai. Ia, faamanuia le Atua i taitai o si o tatou atunuu, i le tatou Palemene, le Faamasinoga. Tautuana tatou tatalo mo le tatou Faamasinoga i le Aso Faraile o le vaiaso nei, ia, o le a le taunuuga o le a i ai tatou tatalo, ia maua se taunuuga filemu, ia, o se taunuuga e faafiafiaina ai si o tatou atunuu. Agalelei le Atua i faigamalologa i lenei afiafi, alofa tele mo si o tatou atunuu, manuia tele lava le po. Faasoifua ia.